tae mai te parakuihi. He aha nā? Tō tātou hoa, e toti haere mai rā. Ha? He aha rā te mate o ngā waewae? Arr, e hoa mā, i haramai au ki te kimi āwhina i a koutou. Hmm, he aha te mate e Pū? He para rerekē nei kei te pipī mai ki tō mātou repo. Rerekē pēhea nei? He pango, he kukū, he hāpiripiri, he haunga. Ha, he paru tonu pea nō tō repo. Arr, kāo. Kia ua, ka kitea ngā tae o te kōpere i runga i te wai. He tauhou tēnei ki a mātou. Hum? Kōpere i te wai? Kei te rangi kē te kōpere! Kua mutu hoki tā mātou kai poraka. He aha ai? Kua pāngia e tētahi mate, kua whango ngā reo. Me mutu pea te mitimiti kōpere! Turi, turi e turi. Kāti, he aha te āwhina ka taea e mātou? Huh. Ka pēhea mēnā ka rere kūpapa koutou ki uta atu o te repo ki te titiro? Ka tere ake tērā i taku toti atu. Ka pai, Pūkeko. Hei te haere ake. Rere kūpapa, ka āta tirotiro haere. Ah! Arā anō tētahi repo e kanapa mai rā. Āna, ko te pai o tērā repo, he tawhiti atu i Maungapara. Kī ana pea i te poraka mōmona. Ii, arā pea te raruraru. Koinei tonu pea. Ā, he haunga! Umm, kāo. Ko te kōrero a Pūkeko, he parapango, he kukū, he hāpiripiri, he haunga. Me haere tonu tātou. He puru tai tama e, he puru tai tama hoki. He puru tai tama, he puru tikotiko para ki te taiao e. Tō waiata hoki e Turi. Engari kei te tika tā Turi. Āna, ki a ua, kua rere atu ēnā tiko ki te repo o Pūkeko. Hmm, kua kitea pea te raruraru. Kia tirohia e tātou. Kāo, he kukū, he hāpiripiri, he haunga tēnei, engari, kāre i pango, me haere tonu. Ha! He aha koe i mōhio ai he hāpiripiri? Kai te kite atu au. Nē, hmm, kei te kite au he kākāriki, ehara i te wai, nō reira he kukū, kei te rongo hoki au i te haunga, engari kāore tātou e mōhio tūturu mēnā he hāpiripiri. Nē, ah, he hāpiripiri e Turi. Kai te mōhio au. Kei te kimikimi noa iho koe. Hā, ā, ā kāti, takahia atu. Mm, kia kaha e Turi, kia mōhio ai tātou. Oh, taihoa, kia tīkina he rākau. Hā, ā, āna, he hāpiripiri. Hā, ka kīia atu. Hā, kei te mōhio tātou he hāpiripiri i te mea i whakamātauria e au. Heh. Oh, ka nui ēnei kōrero hamuti. Kei te tāria mai tātou e Pūkeko. Me haere tonu. Oh, anei te raruraru. Umm, he pango, he kukū, he hāpiapia, he haunga. Āe, kei konei te raruraru. Ooh, he aha rā tēnā momo para? He para kino, he pēnā anō kei Maungapara. Kua kite au! Ā, kua kite hoki au i te moana, kia kaua tātou e pā atu. He aha i kore ai? Ki te piri ki ō tātou huruhuru, ka tino raru tātou. Raru pēhea nei? Ā, e kore e rere anō. Ka kore e rere, kua kore e kai. Ka kore e kai, kua hemo. Ā, ka pai noa iho pea a Pūkeko, kāore hoki e tino rere. E Turi, kua hōhā haere mātou i a koe. Me hoki tātou ki a Pūkeko. Āna, kia wawe tana mōhio he tino raru tōna. Ā, kua hoki mai koutou, kua kitea te raruraru? Kua kitea e Pū, ehara i te rongopai. Ā, kua aha mātou ko taku whānau? Kotahi anō te rongoā e Pū. Ā, i hea ake nei? Me hūnuku tō whānau ki wāhi kē. Ki te kore, he mate tō koutou kai. Ka aroha rānei, kua roa tēnei repo ki taku whānau, he kei ngā reanga. Ā, ā. Umm, kei te aroha atu e Pū. Engari kei a koe te ora, te mate rānei o tō whānau. E Pū, i kite mātou i tētahi repo i a mātou e rere ana. Ā, i hea ake nei? Kei tū ao te hiwi nā. Haere ki te titiro. I te roa o ō waewae, ā, kāore e roa ka tae atu koe. Tēnā koe e Kura, ka haere au ināia tonu nei. Kei aku rangatira, mō taku hē, i wareware au ki te tae kiu atu. Ka nui taku noho nama ki a koutou. Kāre noa iho he aha e Pū. Mate kāinga tahi, ora kāinga rua. Hei konei rā e hoa mā, ka nui te mihi. Kua hiki tātou e hoa mā. Kei te pēhea rā a Pūkeko? Ākene kua kitea he kāinga hou mō rātou ko tana whānau. Umm. Koia rā te tūmanako. Pō mārie ētahi. Āe, naitira ai te tau. Kei konā koutou. Āna, koutou te hunga porowhiu hē i a koutou para. E mate ana mātou ngā manu noho arawai i tā koutou mahi. Tēnā, kia tika mai koutou. Haria a koutou para hinu me a koutou tini peita ki te wāhi tika. Atu, atu.